Welcome to the Leading Sight News. All India Karbi Student Union asong pen kapetik pon atengsi election of Harman Jangbipo ni pahini pen temporary suspension pon poposi isterson tiso pen perang KMA long pen pangdak pon. Indian laki democratic country. Lasi vote ke pijok jiki komat aphansi ning kaching sama kaching wailong lasi election esek komat abang phobang phi aphansi ning kaching sam ning kachi thema jongjung pen kachirap kachitu dun aning ke hangatum do anta awar sai people no posi or Karbi Anglong Student Union mate aksu tiri pipen ke pathik pon election phong tin sitame election prang central committee district committee lapen branch committee an sitame temporary suspension ke bipon japan aksu aron along mate aksu constitutional long ke tok pona tengsi jangmi poni phahini pen ke mo election ang theklang that an ke aksu asong along ke claim abang pubang phia tumanta chirap chitodun long bonda aksu asong amen pen kalidet nangji jongjung pen chirap chitodun nangji pusi aksu amai phu ake ha starson tisopen pherang ke me kang ni pon hot pangdak pon atheli tumke democratic country pinak badu abang phu bang phita komat aphansi vote ki pijima ning ke hanga teng pen chongbailong laso joksi nilitum aksu tiri pi pen aron ka pethik pona tengsi laso aron ke klem pon lu puta jami poni phai siar ni singhason hotel along pherang ke me kang ni pon hot pangdak pon di Phupani tuma pherang ke nerson terang nang kilo birta the Leading Sight News dia korti atum phan nilutum All India Karbi Students Union ahian pen nang letum phan ning nang ching duglo la pen churulo nang nilutum nang kachop hateng pen nang letum ke bang apo pini nilutum press meet ke donang ko kalam thebang kala pulo nilutum All India Karbi Students Union mahang ke pathek lu pupen bala so song ke form lu pupen satame nilutum isi aron atang do nitum constitution ateng ben si claim nang jiki dam nang ji asai anta claim pon bom dam pon bom son si hada nitum constitution along nitum aron ketok dak do je nola election a hot bangke ajar election ta make council pen arlo election punon by state pen election punon ba central pen punon election punon ta make election a rui bangke labang so asong ke suspendi puketok do laso teng ben sipini jese met pen ni tumla All India Karbi Students Union Central Executive Committee pen a branch atum phan jese met pen regional Hamran Regional Committee ni branch la pen Dipu Regional Committee atum phan ni tum central pen ke pachini ponjita la alam thegela puhen lo non la MLA ki lig ahut jese met pet ke abang putin ta democratic country long ke abang phu ke do long bang phu bang phi wa citizen India citizen atum an ke itum vote ki piji ta rights do la pen leader ba kachipate abang phu phan ke mission kang wai jita rights do so posi nitum All India Karbi Students Union pen ke pathik pon aron atang pen si pina pen bang ke nilitum Central Executive Committee pen pangdak pon tang lo je pinam ni phai hini jangmi po achiklo pinap pen bangke la All India Karbi Students Union bangke temporarily suspended lo la si abang putin la All India Karbi Students Union long ke doan Central Executive Committee atum an la pen ke Hamran Regional Committee atum an Dipu Regional Committee atum an nili branch atum an abang putin setame pinap pen bangke labang so song bangke temporarily suspended dalo lasi nang litum pinapen bangke ko mat abang puban sin nang litum non la ke bangji MLA kilig along nang litum ko mat abang puban sin ning kaching sama nang litum jungjung pe nang litum ning kaching sama abang puban sa tame cherap dun longpo lapen ke nang litum ko mat aparti ang sin ning kaching sama nang litum methang jungjung ban bangke nang litum cherap dun longpo setame lalo All India Karbi Students Union amen pen bangke la komanya abang running kaching sampu pen bangke vote rek pidun long lelo la pen ke komanya phan la bangso song pen sa ali chu endun bangke la son bangke avidet nang pu ba long li la lojo la si la bangke la temporarily suspended bangke mula MLA kilik
a reserve ke klang anar ni phanasi ni tum Central Executive Committee pen bangke suspend pon iglo la ke May 8 lom an pen May 6 ke reserve klang po 6 lo ni la pen a phian bangke ako song kai teng kai mang se ko claim pon thu ba dam thu po stamela election non la pinapen mola pila election army ta lo la pengke mola reserve an bangke nang le tum ning ke hang abang phi ko mar ma nang tum ning ka ching sam la le vote pi do non la pengke nang le tum ning hang le putang ke chirap don long po personally pen bangke la lo jo la si nile tum Central Executive Committee pen sitame pinapen bangke nile tum sitame song amen pen ke komania phansi ka chirap dun ji komani phansi support dun ji bu bangka velo nile tum sitame chilang rap pe la dak doan pusita mela bangke ni tum song pen pu bang kalilo ni tum ase individual hoi pen kachalange sivet hai bu minis tami song amen pen ni tum pinap pen bangke komman ni phan bang pu ne support ji pusita me ni tum la bangke individual hoi pen si ni tum claim pon po dam pon ipu ni tum Central Executive pen sita me la an lo tum jong pon dak lo ke je All India Carbi Students Union ahin pen bangke majok a phanta kachirabdun ji pu ke chirabdun de lo lapen majok abang puta chirabdun long le lo song amen pen bangke ale ke chu en da long le lapen la bang so song pen kumane han ke rabdun ji ta long le lo pu sin ni to mahin pen ke che parai pon tang lo la si song a hin pen bangke majok a phanta ne tum chirabdun the khelo pina pen bangke la lo jo pina pen mo la election ani lo la pen ke mo reserve ani anta la bangke song amen pen bangke tum claim pon pelo ne tum hoi chirabdun ji ni tum ta democratic country long se do pina abang putin ta vote jog nang ji la pen me sana bang puing wai nang ji po sini tum la so teng ni tum song do an chirap thrap pe ta hai sta mila bangke song amen pen gari lo ni tum individual hoi pen sini tum chirabdun ik bu la an halo HPC abalong ke do khain kora trok setami BJP candidate phan vote ki PRG phansi lai chaning leng pen pherang ke mai long pen pangdak pon jangmi ni phai sierni Hills People Cultural Forum mate chihek pen HPCF methang asa hemalong pherang ke mai ni pon nasemet pet pherang ke mai kang ni pon alam theke non ke bang ji ML election ahot HPCF asong along ke do khai in kora trok akhaya tum sitami BJP party phan vote pipen ki phai je phansi pherang ke me longpen ingleng asang ho lam the jaipon di phu penerson terang nangelo berta the leading site news si media party la penang jir tum phan dak ni tum asayam long ana pali pon ang tum phan anon ke bangji election na farman na phan cardom bajelo cardom la pen cardom long arat kidoan exam na party lapen exam atak elitum non election angeli lo misen me pen kadu beta mithang arat mithang abut anu tinta kachijok erje phansi mithang right puchuma thasi kai pil pon kangtung lo lase kadu phanda rat phan choro pilo jenon anta itu misen me pen si do pen ke klem pon theke dam pon theke pon ase aprangsi nale tuman pachini ni tum Hill People Cultural Forum asong along la solong mane jati inkoira troxy jati do nilitum along la song bong pen nilitum ada kechengsi ilitum CEM Dr. Tuliram Rohang alangli kijapona sorkar along a party a sorkar along bangke isi theklong lo ajak dinklui pen nilitum nang claim bangke je karbi anglong along ilitum ing samjin pen dolong nangji ilitum angbong chi honde chi suspect pen kalipin pen ilitum karbi anglong along isi ing samjin pen ke dolong si itu makin nangji ku pen ke mang si ni tumping ya nang klem bang bom lo la song bong pen ili tuma CM sar ke klem pon ke chuna bang ke da asi tin akhya phan isi akhya phan da bat be pin pen alang li tuma phan prek jam pen chingwai pon lo la pen akhya tu man sami ili tuma dimana mukha pen karbing lo autonomous council pen ke klem pon hon la pen ko pisi nang tunga pin khat na budi sore nang biduni ma ko CM sar open interaction badulo asitina khaipen aso interaction along ili tumgi theklong karbia khaya tumphan karbia long ri anu tin the united nei pulo so same sar kai approach pen ka chingwai patang polo la pen ke maximum mane dak do barim akhai barim aphan same sar bang un council pen acha kong pen ki claim pipon la sonta ili tum theklong la sila so teng pen non ki bang ji bang ke ili tum isi aprang son ma thau ne pin ason dak ning isi pen ka chingri pen
isi ka develop atwar kidam isi ka chingthur aso atwar kidam bangke non CM sir Dr. Tuliram Ronghang ki japon jinlo lake ekdom mane ahok atwar lo pu mathasi ni tum ka tu ka besita non ki bangji abangke long pho a MLA asika long sitame ke chengsi Ronghang long ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang alang limithanga candidate along alang li long sitame doana rada tum hala da pregjama party tum puna sitame chirap chitu tum si BJP a party Dr. Tuliram Ronghang pan pahai ponang po kusini tum hinbe choning ripon lo lasona taksi habe terona pan sitame amri long pen kusitame alang li pan tame doana ituma rada tum pen kaprega khai tum lapen doana party tum sitame chipang rum pet pen BJP a party Dr. Dr. Itum habe terona pan sitame alang li pan ta ong dung vote pen piponang po lapen an parta ilitum la pulum sing teron haura ghat pen sitame ada pregjama khai do pen kapreg a party itum BJP a party pen pregjama tum sitame haladak vote pangrum pen ilitum khidun pen pahai nang po sichoi ning ripon lo pen dipu sitame ilitum ladak bangke ilitum swarlo ilitum mane non jakong kimi lapen swarlo phan jakong hotmani pipen ilitum ongtung swarlo pen chenglok pregjam akhei pregjama dhorom kadu risa pangrum pen vote pi ongdung pa vote pen pahai dunang po sichoi ning ripon lo lapen bokajana bangke ilitum surjo rong pharapan la bangke alang li phan sitame pregjam akhei do pregjam a party do sitame lapen social organization kadu ko betul sitame do posi alang li phan sitame cherap pen ongtung vote ke damtang pen kwan ma ke ong lapen double vote ke pidun je phansi ni to ma hin pen choning ripon lo lapen ke nang sot bangela lo la hai katu kawe ke pangrum pen bangke tum insamjin pen dolong lo pot ke wangji lang arni aphan ile tum Dr. Himanta Biswa Sharma phan nang le tum masi karjudun je mane autonomous state isu ajak dingklui pen ladak ke mang do posi lage kosono pachunji pulo ni alang hin pen bangke fully support Assam Chief Minister ke ile tum kai tame NOC nangi ko Assam pen ke matha dosta alang le full support dolo lapen Dr. Tuliram Ronghang ki japon leadership husi chunpo puta alang li media pancak tikang lasila katu kawe pen itum pangrum per lo plo tangte athepi bangke non ke bangji bangke ningsi jakong si pen ile tum sidame ile tum la Assam along ile tum non BJP sarkar ke doji along ile tum karpi along sidame Dr. Tuliram Ronghang ki japon along la bang ho asit sidame ili tum bang mane BJP aphan pahai dunang pusin ili tum hin pentame choning rilo lasi do ana lama bangke komane opposition tum kaprega tum kaninje lama bangke ili tum hayune ye vote bange phangodu nang nelo ning si khai si kaching thura towar hemprega farman pen longri long pada farman pen ong tung vote bangke pidong arjan mate BJP aphan vote PC pahai nang po pusi pini nang le tuma thengno katu kabe fansani ili choning ripon lo lasi katu kabe rat atum do ana fansame da pregjam akhai social organization student organization women organization lape intellectual lape ladak mane social organization to ana tuma fansame song pregjam tuma same nili tuma lam ke pali dun thekhe ke pali dun ni tum ansame nangli tuma media thengno pensi choning ripon lo je itum non botai bangke itum Dr. Tuliram Ronghang ki japon aphan ilitum pahai du nai podi bangke MLA asita prang ilitum long privet sita non ilitum long pho sit pi long pon bangke itum phan ko chon si bangnang kilang malaso aputhot ilitum same kanghon ka jin sodun pe itum ta pi pa jiru nang pusin ilitum hin pen choni dudum lo lasi nang ilitum thengno lan thansi nilelam thek to